Hema ev şêrê henê berê wî yê li armancê û di mahîkê digehî te jî. Tu jî eger berê te li berahiya te bîtin û te te esbabê bi cihê înan, te karê xwe hêla pêviya Rebbil Alemîn ve û tu ê berev ve çî bo vê rexê û rexê henê û rabirdûyê te hil nezivire, here berev rojê digeş ve, bi îznîllah Rebbil Alemîn dê dete te û dê te ji wan kawdan û zirûfê te nexweş Elhamdulillahî Rebbil Alemîn wesselat wesselam ala Muhammedin û ala alîhî we sahbihî ecmeîn emma ba'du. Ey bisurman! Hewl bide di hemî kawdan û hal û rewşê di xwe de teslîmî emrê Rebbil Alemîn bibe. Îslametî jî her ya ji vê çendê hatî. Îslametî anku îstîslam, teslîmbûn bo fermana Rebbil Alemîn ya wî ji te divêtin tu encam bidey. Wekî Xwedê Teala gotî, Inne'd-dîne 'indellâhi'l-îslâm. Dîn li dev Xwedê Îslam e, anku teslîmbûn. Fermanê Xwedê Teala tu cêbecê bikey, nehyê tu tu xwe jê bideye paş û teslîm bibî bi wê qeda û qedera Rebbil Alemîn îna te rêka te da. Çi hez kir? Tu jî hez bikey. Bi çi razî bû tu pê razî bibî. Ewa bo te nevêya tu bi singekê berfireh xwe jê bideye paş. Û bizanî ew tiştê ku te hizir dikir bo te baş e. Ew xêra te we tê de lewma Rebbil Alemîn ji te la da. Teslîmbûn bo fermanê te Rebbil Alemîn, tu xwe teslîm û radestî Xwedê bikey. Eve dê welteke tu hest bi aramiya mutleq bikey. Ew sefîna te, ewa ku eve bi sala ye tûşî hirobayê dijwar dibîtin û di nav pêlê mezinê di behrê de, teslîmbûna te dê vê sefînê gehîn te kinarê di êmnahiyê rexê deryayê. Rebbil Alemîn dê te ji wan kawdana xilas ketin, çunkî te karê xwe hêla hêla pêviya Rebbil Alemîn ve. Û eve rêbaza pêxemberê di Xwedê jî bûye. Rebbil Alemîn behsê Îbrahîm û kurê wî Îsmaîlî diketin. Dibêjîtin فلما أسلما وتله للجبين وقتی کو هر دو تسلیمی امر خود تعالی بوی بجا خلاص همی رخاوه خدا امر رب العالمین ابراهیم اسماعیل هاوت سر انیاوی دانا سر رخ انی یعنی بروی کفت عردی. وناديناه أن يا إبراهيم. بشن مگازی کرده ای إبراهيم ای إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. أو خون تراز در اخست و تا انجام دا و اوامه وی جه بو ام حسا مروفت باش خلاتت کین. ایدی من نوی تو کار خود سرجه کی. یا مد ویا تو تسلیمی امر مبی یا مد ویا امشته ببینین که تو همی رخوه یه حاضری وی جه جه کی یا مد ویتن ام ده تخلاص کین او ما قربانه که دیدا و ویجا تو کار خود نوکشه. تو جی وی شکل هنه وقتی که تو شولا خود تل یه پیوی رب العالمین و پشتی که تا اسباب بجه اینای هنگی رب العالمین ده تخلاص یتن. بس بالمقابلی وی چنا بیتن تو خورادستی کودان و ظروفت نخوشت جیانه بکی. گلک کسی تی افروکت سرکفتینه و یدگهشت یه هندک هیوی و آرمانج و پلت گلکت مزن. اگر تو پسیار وانا بکی سر و نهینی و نجاح و سرکفتن وان اوه بویه وانا خو را دست نکریه وانا خو تسلیم نکریه او بردوام بون او سر بون و دست نداهلا فعلا گهشتنه. اجبرند اجی بو چی تیتا گوتن هندی که غزاله سریعتره الشیری بس اف شیری هنه ادگهی دا غزاله چونکی هندی که غزاله گلک بو رخی راست و چپه و پش خود زوریتن لو ما جی زیکا آرمانج خوب جهنا اینتن اما اف شیری هنه بروی الآرمانجه و دماهی که دیگهی تشی. تو جی اگر بر تل برهیا تبیتن و تا اسباب بجه اینان تا کار خو هلا پیوی رب العالمین و و تو برف و چی بوی رخی و رخیانه و رابردو تحل نزفره هر برف روجت گشوه بإذن الله رب العالمين دتتا و دتشوان كودان ظروفت نخوش خلاص كتن والحمد لله رب العالمين.